Aphumile amapolisa ngobuninzi bawo encedisana ne-JMPD kwindawo yamatyotyombe eMotsoaledi eSoweto. Iqumrhu iCity Power lithi ukuxonyezelelwa kweentambo zombane ngokungekho mthethweni kudala ucimicimi wombane kunye nokuphazamiseka kweenkonzo ezingundoqo kwisibhedlele iBaragwanath. Eli qumrhu lombane lithi liseza kuthi qolo ukuqhawula iintambo zombane eziqhagamshelwe ngokungekho mthethweni. Because of the problems that we're having in that area due to the overloading of our network and some of our infrastructure basically blowing up, especially during these peak times of winter. Abahlali baseMotsoaledi bathi bazamile ukufakana imilomo nequmrhu lombane iCity Power ukuze banikwe iibhokisi zombane ezisemthethweni, kodwa oko akubanga neziqhamo. Bagrogrise ngelithi baza kuqhankqalaza njengoko bengonwabanga sesisenzo. So ngoku into esigqibayo lento basithathela iintambo zethu bahambe nazo bathi like sizopheka ntoni, asisebenza sinayo imali yeparafini siyazihluphekela hleli kule mikhukhu and kudala sicela amabhoksi apha elantukeni emikhukhwini basifakele yona siyeke ukwenza into ezinyokanyoka oko besipromise uba bazawufaka. Unkosikazi uChifularo Mashava oyingqonyela iCity Power uthi sekukho inkqubo yokuqinisekisa ukuba wonke umntu uyawufumana umbane. The sustainable solution to this problem is we need additional capacity for our people. We need to electrify where our people are staying. So there is a parallel program that will make sure that ultimately there is energy access for everyone. But obviously the funds are limited. When it comes to electrification, there's reliance on national funds and province funds, and unfortunately it's not enough for everyone. Le ngingqi iseza kuba phantsi kweliso elibukhali lamapolisa. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguZola Sholwana eMotsoaledi.